Gay the kumna, sei hei nang ta charynmei tuang lun, charynmei tuang lun khou damclou tuang e twmei tuang lam khou, mi hei 2000 azuh kan tuang cho, youth secretary sw bammei tuang da khou, heipu tuang topic hei Youth Day tuang topic swna ai kum kasiamhlou tuang e. Heipu tuang topic swna kasiamhloumei hei ai kaganvlou tow pung e na chamdanlou tuang e. Pary ni chamdan luailouna thowkumhmei tuang church kau na ta nimei the na chamdan bam de ki, meic khang khat se kau guang mak tuang. Kum tana, hei tuang pary ai ra tow zat zat mak tabui ganv kha ra tow pun cho nang khwan da bam de ki sei kadau samei la tow ra sa hak de re twna kumna ning e. Asei aniu khang scripture portion pou palou kanmeipu ta rui na, titna kha katumhmei na poulou ra kan tana ganv saekc thu, takumhna sa ni, zauc sini phit si phit pa nang mangat, phit ta di bam khou ta pou patna mathang pou patna kan ta da ra twna ni, ta di khat zauc nang mak bam the kum tana, ai pou palou da kaluailou di the. Genesis chapter 1 verse 26 khou ta, khou ta kum hylou e. Genesis chapter 1 verse 26 khou ta kum sa e. Khoutei Ravguangc rui sa the, aniu maengc khou aniu ta luimei maansei kasiamh di khou, kaniw rui kha nruai guay, khouringh guayna khatni kai khouringh, nwmbangc khouringh, daihmei nthiammei kapumna ta sin bam kandi tho, twna khou ta kumna salou the. Pat pat tei kaluai ra mak sini kumna gian ta bam khou the twna kumna ning e. Kumna Kalumlu 139 tuang, 14 khou tei ni kumna salou e. Psalm 139 verse 14 khou ta kumna salou e, ai nang ta thuan e, kalam thu nang rui ata charynmei lun khou damclou the, mi hei ai nthanna thay e. Charynmei lun khou damclou the, twna kumna sa e. Kumna Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11 khou ta kumna ni sa ta re. Ai rui nangniw khang swlou nimei raeng, nangniw khang swmutmei hamhna lungcgay chingkhiumei tii guang nimei, nangniw rigun bammei guang nimei tei ai na thay e, twna kumna sa e. Ai rui nangniw khang swlou nimei raeng, nangniw khang swmutmei hamhna lungcgay chingkhiumei tii guang nimei, nangniw rigun bammei guang nimei tei ai na thay e, twna kumna salou e. Mi hei Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng e, nzianmei nunc kaguay. Kumna sei hei, nang ta charynmei tuang lun khou damclou tuang e, twna samei tuang kaba hei mpeyna kha meaning thu kanmei tuang the, nzianmei nunc kaguay. Genesis chapter 1 verse 26 khou samei hei, tabui tuang thiak khou sa ba. Ravguangc rui na chapter 1 verse 1 khou ta pou tha rap twmei ganv khou ta 26 kai tang mak san Ravguangc rui damcloumei tei, Ravguangc rui kumlou the, kha ga damclou the, kum swlou the, karana kum damc kei tuang e. Ramhbaihmei tuang khouringh khou na katuang baansiam ramhbaihmei kaguayna kamei damc keymei khou tu Ravguangc karana damc kei tuang the. Kummei cho tiki thu, maansei ta damc rap tw ni pi ganv khou thu, Let us make man in our own image, twna kum sa e. Aniu maengc luimei khou maansei kasiamh di khou, twna kum sa e si. Kummei tei thu, let us, aniu, twna kum sa e. Kummei tei thu, kahu nungc Ravguangc hei kathumh ra khatna swmei Ravguangc bam bam khwan na pui za di the kahu nungc rui na. Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei. Hei kathumh hei, hei kathumh tei sa kariu twna let us twna sa tuang the. Aniu twna sa tuang the. Ravguangc, Pu, Kanac, Bumaengh Nthanmei. Ravguangc, Jisu, Bumaengh Nthanmei. Hei kathumh hei kariu lana maansei kasiamh ni mak ganv khou tu kasiamh tuang se. Kummei tu ramhbaihmei tuang baansiam guayna ru khou hei, Maansei nana ta Ravguangc rui damcloumei hei kalun luina twna kumna sa e. Damcloumei tang katuang bumaengc hei tiilou dat di e. Ramh baihmei tuang khouringh khou na kaguay ni kamei damcloumei hei katuang bumaengc twmei tiilou mak ge. Kummei tiki maansei na khou de kalun luina damcloumei. Kum twna Psalmist pu samei tabui sw bo. Nang rui damcloumei tuang baansiam kaguayna gaanvsuang abun nei azuh kaguay ta zauc ni zauc ni kathay guang e. Kummei tiki hei guayna ruc khou maansei nana tei hei nang rui damc sui liangloumei khang ta ai angak e twna kumna sa e. Kummei tu thu sei hei nang ai aniu meic guayna guang bam gaymei aniu meic guayna thay nimei hei Ravguangc rui nang ta ata charynmei tuang lun khou damclou tuang e. Maansei nana swmei aniu fellow beings akhat tei thu Ravguangc rui damcloumei tuang gun ga ta thay pat ngam makpui ganv khou hei maansei ta khang sung sini puat chei puat raeng sindui silan kachaek kaphut tei hei kagun kaga naimei khang chak ta kan e maansei hei thu. Kummei tiki Ravguangc rui thu kachaek kaphut ta khang sung sini nang ta atei hei kagun kaga naimei kalam thu kalun luina katuang bumaengc na tiilouna damcloupui tuang theilayna kakhang thu mpeyna kaman kung kamei maansei e twmei ta aniu meic guayna thay khang kage nai the tw tuang the. Kummei lungc khou ta Isaiah chapter 44 verse 2 khou samei hei, I am your creator, you were in my care even before you were born. Twna kumna sa e. Ai hei nang ta damcloumeipu e, nang hei ai rui na kadaloumei lungc khou bam bam e, nang puan si puatna khou rui twna kumna sa e ne. Ping riu twna kumna sa e. Kumpui lungc khou hei sei nang ai aniu meic guayna puan patmei hei suai nang a puan tuang ramh mak khe, zem nunc khou guay. Aniu tuang panty khou sangay nang a latow nang a puan pat tuang the twmei tuang ramh mak khe. Ravguangc tuang plan theilayna nang ai puan guang tuang the twna kumna sa ni e. Aniu puipu pang rui ta aniu ta kualoumei kaniw tuang plan hei ni maek bam lu de, kummei tiki Ravguangc thu katuang plan naina nang ta ati hei kumna Ravguangc rui na damcloumei tuang de the. Plus, khou rui na tabui sw bo, Ravguangc rui na aniu puipu rui na kakhan si kakhat mak khou rui na kahu nungc rui na kamei hei kalungning khou tei nang ti hei kakhan rey lana damclou ni the twna kalungning khou ta kakhan tang a damcloumei tuang de the, nzianmei nunc khou guay. Kumpui lungc khou ta aniu thiu la lana bammei puan ta oxygen la pat la gut datna aniu thiu la lana bammei hei sangay nang a la bam tuang ramh e. Chance nai la bam tuang ramh mak ge, sangayna tamei thei kadaw sa nang a la bammei tuang ramh mak ge. Ravguangc rui damcloumei hei katuang purpose nai lana nang ringc ri rina bammei hei Ravguangc rui nuhloumei tuang lungc khou nang lungc a bammei tuang e, ta kum sa ni e. Kumna Ravguangc rui na kum sw gu twna saloumei, nang nuh kuang hei kummei pun the, nang mei thui kummei pun the, nang nuh kuan hei kummei puni, nang tuang zauc tuang shape tina chumhmei puni tw puni, tina kabungmei puni tw puni, nang tuang figure tina saengmei puni tw puni, duimei puni tw puni. Every single ni hei kaguayna ta aniu bung lungc thang naimei aniu thinrey thay mak khe, meic pum khou naimei meic ki thay mak khe, meic buak thay mak khe, ramh kaguayna Ravguangc rui na kum sw ni ne ta damcloumei tuang lungc khou hei ta kaina bammei tuang the. Ravguangc rui thayna thayna nang ti hei damcchuina damcloumei lungc khou hei ai rui salou nimei hei, sei gu mang gaymei chabuan nunc, puipu nunc, aniu meic guayna hei nang Nruangmei zat sw puni twmei ta Ravguangc kalungning kanei tang the. Nang lubang lungcmei sw puni twmei tei Ravguangc kalungning kanei tang the. Nang tuang machu kum puni the, miwmei puni, mbaengmei puni tw puni nai bam tuang the, nang tuang hair hei nang tuang sammei machu kummei puni nai bam tuang the, nang tuang structure hei kaguay hei kummei puni the twmei ta kalungning khou Ravguangc nailou tang pary rina kumna damclou tuang e. Kumna sei hei nam rambai thangc rui na khou gin swna mi guangmei nunc pang ni kumna nai the. Nang tuang panty khou lubang lungc khou mi guang panty de twmei ni Ravguangc damclou tang pary, Ravguangc na nuhloumei tuang lungc khou mi hei pana bammei tuang khou the ta aniu kaguay kumna sa khang kum kage nai the. Nang khou tiiloumei tuang talent hei nang lu swan thay gay khang, music group hei khang, football tali hei khang, volleyball tali hei khang, ramh guay tei tabui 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 tuang talent kaza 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 Ravguangc rui na nang khang akhang tiilou dut duimei tuang the. Kumna nang hei mpeyna kha unique swmei, Bai lat latmei maansei sw khang, nang ti hei Ravguangc rui damcloumei tuang the twmei ta nang ai kumna kakhan khang kumna kage nai e. Kumna Psalm 139 tuang verse 15 le 16 khou tei ai kum pau palou ta kaluailou e. Psalm 139 verse 14 le 15 khou ta ai ni ai kumna kaluaina pau palou ta kaluailou ni e. Khou ta kumna salou e. Ai nang ta thuan e, kalam thu nang rui ata charynmei lwn khou damclou the. Mi hei ai nthanna thay e. Arau guay damhmei ganv khou tei duanc kariu suina apui na bam khou duanc bam khou tei, meic thay makmei khou daic thau bammei ganv khou tei nang ata thay e, chi. Arau guay damhmei ganv khou tei, duanc kariu suina apui na bam khou duanc bam khou tei, meic thay makmei khou daic thau bammei ganv khou tei nang ata thay e. 16, ata puanc pat mak khou rui nang ata how e. Akhang tiiloumei tingmik guay tei apanty tat thau mak khou rui nang tuang latrik khou hylou the, chi. Kumna ti thu nang ai puanc pat mak khou rui sini Ravguangc katuang advance swmei, nang ti hei ati hei damcloumei tuang de the. Ravguangc rui damcloumei tuang purpose hei mpeyna kalam naimei tuang lungc khou tei nang ai tithung bam khang mpeyna kum kage nai tuang the. Nang puanc sini, nang ai aniu meic guayna hei puanc sini puanc mak khou rui na, Ravguangc rui kalungning kanailou tangmei lungc khou tei nang kummei bam khou puanc puni, kumla twlana nang lungc nimei kummei sandaw lungc puni twmei ni kamei kumna Ravguangc thay thay the. Nang tuang panty khou nang puanc sini, aniu puanc sini puanc pat mak khou rui na, mi nang hei puanc pat nang tingkum kummei zu lungc puni twmei ni advance khou Ravguangc rui thay e. Kumla twlana puanc nimei tuang kakhwang ganv, kummei ganv khou puanc puni, kummei tuang tingmik, kummei tuang tingkum khou puanc puni, kumlana kummei tuang tingmik ganv khou thei de puni twmei ni Ravguangc thay ngam dut duimei tuang the, nzianmei nunc kaguay. Kumla ta tabui bam khou puanc puni cho twmei ni thay the. Kumna aniu ti hei nruangmei tuang zay sw puni twmei ni Ravguangc kalungning kanailou tangmei tuang the. India khou lungc puni twmei ni kumna kalungning kanailou tang the. Ramh kaguayna damcloumei hei katuang purpose khou damcloumei lungc khou hei Ravguangc suai nang a nang ti ati hei damcloumei tuang ramh mak khe. Kummei tiki kalam naina, reason naina, purpose naina damcloumei tuang the. Kumloumei lungc khou Ravguangc, nang rui ata damcchuina damclou tuang ding e twna, Ravguangc taeng katuan lana, Ravguangc ta nzianna, Ravguangc rui kahawmei tuang panty khou nang ai lungc nimei tuang phaan tei, Ravguangc tuang purpose khou rui na, taanv biak nga ta kan rap, rap rap ta kan dipui zaeng khou rui na, maansei hei karana katuang taanv zaeng khou rui na, katuang san ni dakmei tuang the aniu meic guayna hei. Aniu rana aniu tuang taanv zaeng khou rui na, aniu rana aniu tuang kadahmei zaeng khou, atuang panty khou kum sw khang, Ravguangc rui ningmei khou zauh mak laki Ravguangc hu ta kasuak nga lungpui zaeng khou rui na, nang ai aniu meic guayna hei aniu tuang panty khou nganvlou nimei tuang taanv tei Ravguangc rui tunmei lungc kata ta gay ni tuang, aniu rana aniu tuang san khou damc lana nganvloumei khou ni kasaeng tu suaimei khou azuh kailouna kumna nai kanmei tuang the ta ai kumna salou ni e. Kumpui lungc khou nang Ravguangc rui na nang ta ata unique sw hak nga charynmei tuang luan khou damcloumei lungc khou, nang tabui swpui zaeng khou na chabuan swmei nunc kaguay nang rana nang swzih bam tuang cho twna ai kumna sa ni e. Tabui swpui zaeng khou ai thu kang lang a, ai thu nuai lang a, kumna ahu tina ntau param a tw puni ni, atina na kha guang tang lang hei nai tw de bam tuang ni. Nang rana nang ta pian thay makmei tuang, asam khit tan lang a tw puni, atuang ganv dui lang a tw puni ni, saeng lang a tw puni. Arammei twna pui, twna tu saeng mai tin the. Bia pang kalung cham ni guang rap, lu swan ni guang ding na, twna saeng a ti mu kadaeng khou ta how tuang, how lang lang rap tina. An lu ta cham ta zi the, tabui swna twna apammei nunc pang daeng khou ding zi ra ram ma sa tu. Twna saeng lang e karana kata complain sw tuang ni. Kumna ganv sa rui na nganv dui lang ai ni arana ai sw zi bam guan the kaganv kai khou thu. School ku ta ra. Akhang sung alaumei nunc guay sini nganv dai katumei akhang sung dai ri ngam ta ra guay ni. Meic kaina nunc guay rui sini ta Zacchaeus kiu tuang si. Sycamore bang khou Jisu ta zauc nimei pu pu kaning cho, Sycamore bang pu pu kaning cho, nganv duimei pu kahiang duimei pu twmei pu tei. Zacchaeus, Zacchaeus kiu puna alung pum bam khwan e. Kumlana tu kumna sa ni, ai theology ncham bam khou nganvna student nunc guayna pang khou rui thiam liang, dui liang tu tana, Tangkhulmeipu ra ta how ta kiu ra ra bammei tuang. Tabui la kiu bo tiki, nang pui nang pu nang ta phu bam tei nang pha luan ta bam tei na tu de di ne. Kiu tham kum kiuna bam tuang ni. Kumna ni na thu tu kumna sa khou ta, karana khou tu thu, maansei tuang weakness ta kiumei ganv khou tei, mpeyna kha lungning tan thiam kai ra bu tuang, thiam kai ra bu tuang, thiam khat khat ke ke kan khan guaymei ganv hei nai bam nga nai tuang the nzianmei nunc khou guay. Mi khou ta puipu swmei nunc pang ni chak tu chuina kum swlou khang kum kage nai the. Kumlana nang ai aniu mei guayna hei, nang rana nang swzihmei ganv nai tuang, ai swzihmei ganv nai tuang. Ai mo da ata Ravguangc na suaina damclou tuang khang de he da twmei nai ni. Ai ningmei guang tang mak khe ki twmei khou nai kum rap twmei ganv khou tabui sw bo. Maansei tuang standard khou, kandihmei tuang standard khou ku tang khang rui twpui zaeng khou rui na, aniu mei guayna hei syan hei mpeyna ta lana tu kumna sa ni. Puan piu puan rai twmei raimei tuang standard khou ku tang khang karamna kumna sw the si, chabuan nunc khou guay hei. Puan piu puan rai twmei TV khou zauc suilou the. Lungcgaymei nunc officer na nunc pang piu bammei tuang puan piu puan rai ta howlou bi ganv khou mi tuang standard ta ku tang khang rui. Hei ta ku tang mak ge ta tu tau kan tuang maansei ramh mak khe, nang update swmei maansei ramh ganv thui pat puni ning khe da. Heikum timei tuang mi ta guang tang khang rui ta mi tuang standard ta matching sw khang rui twna, sindui hei kapui kapu mpeyna ryanra bammei twmei ta amulou ra mak, apui apu hei ryanra bammei twmei ta kat siningtow ta mak tuang.